Mae pawb wedi gofyn yn camfa beth sydd wedi newid dros y mlynyddoedd diwethaf. A hyn sydd wedi newid yn un peth heddiw yw bod ni wedi dod i Carno i cynnal yn rali flynyddol. A pwy fydde wedi meddwl bod y 200 hanner o bobl yma yng Carno ar gyfer y rali flynyddol ni? Un gair bach o bosib o heddiw ymlaen sy'n gallu newid. Newid y gair bach beth i'r gair set. Mae hanner wedi bod gyda ni yng Nghymdeithas yr Iaith am beth sydd eisiau gwneud i achub y Gymraeg. Beth sydd eisiau gwneud? Pa strategaethau? Pa polisiau? A mae ni'n angen hynny gyd. Ond mae hynny gyd yn farw heb y sut, heb yr ysbryd felly, heb y sut mae'n digwydd. A dyna mae'n rhaid i bwyso. Beth bynnag yw'r newidiad y polisi, mae'n rhaid i'w cael ei wneud mewn ffordd gwahanol yn y dyfodol. Yn lle bod y swyddog cynllunio'n eistedd neu'r sir yn gweithio mas bod eisiau 7,000 neu 8,000 y dau a wedyn ceisio gweithio allan ble i stwffio nhw yn y sir a'r ba gymunedau i stwffio nhw yn lle bod bywrocrat mewn swyddfa addysg yn gweithio allan bod angen cael gwared o 2,000 o lefydd ychwanegol mewn ysgolion a wedyn trio gweithio allan pa ysgolion mae'n gallu cael pwy yw'r soft touches nes nhw'n camgymeriad achos Carno ydyw a ceisio mosod ar nhw yn lle hynny bod y sut yn wahanol, bod dechrau adeiladu yn polisi am dyfodol yn cymunedau y maes cynllunio, y maes addysg o'r gweilod i fyny. Mynd allan a gwrando ar pobl yn eu cymunedau, pa fath o wasanaethau sydd angen, sut allan nhw'n cymryd ar y wasanaeth yna, faint y dau sydd eisiau, pa fath o drifnidiau sydd eisiau, a'r cynlluniau sirol yw'r ymalgam o'r cynlluniau cymunedol na i gyd. Newid y sut. Ac i ni yng Nghymdeithas yr Iaith hefyd, newid y sut. Yn lle eistedd, yn unig, mewn cyfarfod Senedd, yn bod ni'n treulio'n amser ymhlith y bobl yn eu cymunedau yn dysgu wrth nhw. Ac yn gymryd, ni wedi cael yn ysbrydoli gan y tri siaradwr hyd yma heddiw. Mae'r gwir arfer, y gorau eto i ddod, ni yw'n pryd yn ni yn gwrando ac yn clywed am eich gweithredoedd chi ac yn dysgu wrth chi. A byddai'n galw ar Alwena Watkins i ddod i fyny, nes i'n dad yn dweud bod dwi'n yn Alwena yn mynd i'r cymunedau. O Wens, ti'n meddwl? Ni mae Wens yn dod i fyny mewn munud i wneud cyflwyniad, jyst cyn bod ni'n neud i cyflwyniad am i cynllunio uchelgeisio nhw, nid ni'n mynd i achub yr ysgol, ond i adeiladu ar hynny, bod nhw ar y rôl rwan. I adeiladu fyny, sicrhau dyfodol i cymuned, a bod ni'n gyd yn trafod y dysgu ddiwrs yn gilydd, cyn bod ni'n dysgu ddiwrs Alwena, a gawn ni anewch chi o'i croeso i blant Carno i ddod ymlaen. Gan gofio, pan ni'n sôn am brwydro dros iaith neu ysgol, dros pobl real, dros y dyfodol, ac beth bynnag yw canran yr unigolion, mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i bob un o blant Carno. Dowch croeso iddyn nhw i ddod i fyny.